皆さんおはようございます。 Good morning, everyone. さっきもねちょっと言ってますけども、今週は受難週ですね。Earlier I mentioned it, but this week is a Passion Week. 受難週はイエス・キリストがエルサレムに入場して十字架にかかる、その苦しまれたこと、それを覚える週ですね。The Passion Week is the week that we remember that Jesus enters into Jerusalem and suffers until to the cross. でこのイエス・キリストの十字架の悲劇、これは何か突然降って湧いたように起こったわけではありません。This situation, horrible situation about Jesus' cross, this was not unexpected. 神様の摂理の中で起こったんですね。This whole thing happened in the providence of God. すなわち起こるべくして起こったことです。It was waiting to happen. それは旧約聖書の御言葉の成就、それで確認することができます。You can check that with the Old Testament and the accomplishment and the fulfillment of the word. なぜならイエス・キリストの十字架の出来事、その中で起こったいくつものことが、その数百年前にすでに旧約聖書の中に書き記されているからです。That is because in Old Testament that was written several hundred years ago, years before the cross, said all kinds of things that would happen on the cross. このことを通してイエス・キリストの十字架の出来事が神の計画だった。そのことがイエス・キリストと同じ時代に生きた人たち、その人たちの心の中に深く染み込んでいったに違いないんですね。Through all these fulfillment of Old Testament words, the people who lived with Jesus Christ, by seeing his cross, those words and the belief soaked into their heart. このことを十二弟子の一人ペテロは使徒の働き3章18節でこのように言っています。And one of the disciples, Peter, talked about this in Acts chapter 3, verse 18. しかし神はすべての預言者たちの口を通してキリストの受難をあらかじめ語っておられたことをこのように実現されました。But the things which God announced beforehand by the mouth of all the prophets that his Christ would suffer, he has thus fulfilled. すべての預言者が口にしていた救い主キリストこそが十字架のイエスだったんですね。The Savior that all the prophets talked about years before was Jesus Christ, who died on the cross. 私たちの教会では今年に入ってからヨハネの福音書を中心に見てきています。In our church we have been looking at the book of John. 今日もこの十字架の出来事をですね、ヨハネの福音書を中心に見ていきます。Today also we would like to look at the event surrounding the cross out of the book of John. そして十字架の上のそのイエスの様子ですね、その最後の瞬間のことを通してですね、私たちがこの世で生きていく中で中心にしなければいけないもの、そのことをねご一緒に聞いていきたいと思うんですね。And by looking at what had happened to Christ or surrounding people through the cross, then we are going to learn and reassure how we are to live. このイエス・キリストの十字架の出来事、これはマタイ、マルコ、ルカ、ヨハネ、この4つの福音書すべてに出てきます。The event of Jesus Christ's cross is talked about in all four Gospels, Matthew, Mark, Luke, and John. 当然だ、そういうふうに思うかもしれません。You might easily think, oh yeah, that's of course. でも私たちはそのことが本当に重要なんだ、そのことをね、よく知っておかなければいけないんですね。But we all need to recognize the importance of it. なぜなら、このキリスト教の最も中心人物、ナザレのイエスですね。このイエスの生まれたこと、出生に関してっていうのを見るとですね、これはマタイとルカの福音書しか出てこないですね。About the record of the core character Jesus Christ as the Nazarene, how he was born, they talk about it only in two Gospels. 神様はご自分の
たった一人の子供であるイエス、そのイエス・キリストの誕生よりも死んでいくシーン、そのことをもっと重要視された、そのことが分かるんですね。By that, we can tell that God made more importance on Jesus Christ's cross and death over his birth. 神様にとって大切なのはイエス・キリストの人生ではなく、その罪人のために死んでいったイエス、そしてイエスによって救われる私たちのことなんですね。For God, what is important is the death that Jesus has to suffer for the sinners who we are, and how God wanted to save us through his death. この十字架にかけられたイエス・キリストの様子については4つの福音書でそれぞれ違いがあります。Regarding Jesus' cross, there are so many different things that are talked about, and there are differences among all these four Gospels. で特にこのマタイ、マルコ、ルカというこの3つですね、教会福音書と言われてますけども、この3つの福音書と、これまで今年入ってからずっと見てきたヨハネによる福音書、このに関してはこの対比があるというか、だいぶ違うんですね。その3つとその1つに関して。It is very clear that there is a huge difference between three books, Matthew, Mark, and Luke, what's called Synoptic Gospels, and the book of John. まずその教会福音書の方からですね、ちょっと見てみたいんですけども、そのルカの福音書で、イエス・キリストご自身がその十字架の出来事について弟子たちに前もって話をするシーンがあります。Let's look at these three books, Synoptic Gospels, Matthew, Mark, and Luke, and see what Jesus Christ is talking about his cross to his disciples. ルカの福音書9章21節からちょっと見てみますね。Luke chapter 9, 21 through 22. するとイエスはこのことを誰にも話さないようにと彼らに戒めて命じられた。そして言われた。人の子は必ず多くの苦しみを受け、長老、祭司長、律法学者たちに捨てられ、殺され、そして3日目によみがえられなければならないのです。But he warned them and instructed them not to tell this to anyone, saying, The Son of Man must suffer many things and be rejected by the elders and chief priests and scribes, and be killed and be raised up on the third day. イエスはご自分が多くの苦しみを受け、長老、祭司長、律法学者たちに捨てられ殺されると22節で言いました。Jesus says in verse 22, he must suffer many things and be rejected by the elders and chief priests and scribes. もう一箇所、18章を見てみますね。Let's look at next section, next passage. 18章ですね。Chapter 18. はい。さて、イエスは12弟子をそばに呼んで彼らに話された。さあ、これから私たちはエルサレムに向かっていきます。人の子について預言者たちが書いているすべてのことが実現されるのです。人の子は異邦人に引き渡され、そして彼らにあざけられ、恥ずかしめられ、椿をかけられます。彼らは人の子を鞭で打ってから殺します。しかし人の子は3日目によみがえります。Then he took the 12 aside and said to them, Behold, we are going up to Jerusalem, and all things which are written through the prophets about the Son of Man will be accomplished. For he will be handed over to the Gentiles, and will be mocked and mistreated and spit upon, and after they have scourged him, they will kill him, and the third day he will rise again. 32節で人の子は異邦人に引き渡され、そして彼らにあざけられ、恥ずかしめられ、椿をかけられますと書かれています。In verse 32, it says, For he will be handed over to the Gentiles and will be mocked and mistreated and spit upon. 先ほどの箇所と合わせてみてもですね、このイエスが受ける受難と死、それが受け身で書かれているというのが分かるんじゃないでしょうか。You can see by these two passages that all the sufferings of Jesus Christ is written in a passive form.
でこのような表現というのはこのルカの福音書だけではなくマタイの福音書、マルコどちらもですね、ほぼ同じような表現でその受け身受動体で書かれています。 And not only in the book of Luke, Gospel of Luke, in Matthew and Mark, all are written about this event in passive form. 一方のヨハネの福音書っていうのはでイエス様はそのご自分のその受難と死についてここまではっきりクリアには語ってないんですね。On the other hand, in the Gospel of John, regarding the suffering and the death, it's not written that clearly. でも次のような表現でご自分の行く末について書かれます。 But just like the following passage, he talks about his future. ヨハネの福音書10章ですけども、 John 10:11. 私は良い牧者です。牧者は羊のために命を捨てます。 I am the good shepherd. The good shepherd lays down his life for the sheep. また18節では、誰も私から命を取った者はいません。私が自分から命を捨てるのです。私にはそれを捨てる権威があり、それをもう一度得る権威があります。私はこの命令を私の父から受けたのです。 In verse 18, he says, No one has taken it away from me, but I laid down on my own initiative. I have authority to lay down, and I have authority to take it up again. This commandment I received from my Father. 良い牧者であるイエス・キリストは羊のために命を捨てますと言いました。 He said, Good shepherd, Jesus Christ, lays down his life for the sheep. またイエスは私が自分から命を捨てるとも言っています。 He also said, I laid down on my own initiative. これはですね、先ほどのルカの福音書9章22節で出てきたその殺されるというふうな受け身とは全く違う表現ですね。 That expression is totally different from Luke chapter 9:22, be killed. この受け身で書かれているマタイ、マルコ、ルカの福音書はそのイエスのその受難と死を外部から客観的に眺めている、そういう感じがあります。 These passive forms that are expressed in Matthew, Mark, and Luke looks like that writer is looking at his death and the cross and suffering from the objective manner. でもヨハネの福音書ではその出来事がイエスご自身の強い意志によって行われている、そのことが見て取れるんですね。 But in the book of John, you can tell that there is a strong will of Jesus Christ that was involved in this event of his cross. それはイエス・キリストの最後の十字架の上の最後の言葉でも表されます。 And that is also expressed by Jesus Christ's last word. イエスは水ぶどう酒を受け取られると完了したと言われた。そして頭を垂れて霊をお渡しになった。 Therefore, when Jesus had received the sour wine, he said, It is finished. And he bowed his head and gave up his spirit. イエス・キリストはご自分で行わなければならないこと全てを終えて完了したと言われたんですね。 Jesus Christ said, It is finished, because he had finished everything that he had to do. このような目からは何の抵抗もなく権力と民衆の思いのままされるがままに十字架につけられたイエスでした。 He did not reject all the sufferings, and the authority in the world had put him on the cross. でもその十字架の道は間違いなくイエスが自ら歩いた道だったんですね。 But the path of his cross, he chose on his own. イエスが神の意図することを全て終えたから完了した、そう言われたんですね。 Jesus said that it is finished because everything was accomplished by his hands. これは自分で行ってなければ決して口から出る言葉じゃないですよね。 You cannot say those things like it is finished if you didn't finish. さらに最後は自らの霊を渡したっていうふうに言ってますよね。 At the end, it says that Jesus gave up his spirit. イエスは最後の最後まで、最後の瞬間まで自主的に能動的に
その行いを行っていって行い尽くしたんですね。So Jesus had actively accomplished everything. また十字架につけられたイエスの様子にもそれぞれの福音書で違いがあります。And each gospel talks about different aspect of how he was put on the cross. 3つの教会福音書ではの全てで神の子ならそこから降りてみろ、そういうようなことを民衆が言ってイエスのことを罵ります。In all these three synopsis gospels, people was blaming him, or he was they are saying, if you are the son of God, come down from there. また2人の強盗がイエスの両脇に同じようにその十字架につけられた、そのことも書かれています。Also, there is an incident of two robbers that were put on both sides of his cross. ルカの福音書ではイエスは強盗に向かって、あなたは今日私とパラダイスにいますと言われました。In Gospel of Luke, Jesus had said to one of the robbers, "Today you shall be with me in paradise." さらにマタイの福音書と、マルコの福音書ではイエスは十字架の上でエリエリラマサバクタニと叫ばれました。And on top of that, in book of Matthew and Mark, on the cross, Jesus is saying, "Eli, Eli, lama sabachthani." それは我が神我が神、どうして私をお見捨てになったのですかという意味ですね。That means, my God, why have you forsaken me? このように教会福音書では十字架の上のイエスのその思いとですね、あと周りの状況ですね、その状況、そこの関わりが淡々と記述されていくわけです。And so in these three books, three gospels, synopsis gospels, it is just being talked about as a matter of fact manner of what had happened, and this had followed this event. 一方のヨハネの福音書では十字架のイエスは周りの状況に対して何かそれに対して応答する、そのようなことはないんですね。On the other hand, in the book of John, Jesus, in there, it's not written that Jesus has responded to any people around him. 例えばですね、イエスが十字架にかけられた後の最初の記述というのはヨハネの福音書19章の23節のところで兵士たちがイエスの衣を分け合うシーンになっています。For example, in chapter 19, 23 and 24, it talks about right after Jesus was put on the cross, it tells that soldiers casted a lot for Jesus' garment. これは24節にあるように聖書の予言が成就するために書かれている、そのことが、はっきりと書かれてますね。This was written like verse 24 that so that prophecy of the Bible would be fulfilled. イエスの衣を分けますけども、イエスご自身はここに何も関わっていないんですね。Soldiers casted a lot for Jesus' garment, but Jesus was not involved in that situation. また28節ではイエスが私は乾くと言われました。And in verse 28, Jesus said, "I am thirsty." その理由はただ聖書が成就するためでした。The reason for that is so that the Bible word is fulfilled. そこにはただイエス・キリストの状態が記されていて、十字架の上のイエスと周りの状況、そこに関わりがあったわけではないんですね。So the book of John, it just shows how it's happening on Jesus, and there is no relations between Jesus and people around him. でもそんなヨハネの福音書の十字架のシーンで一つだけイエスがこの世と関わりを示した部分が出てきます。But in this book, there is only one part that Jesus connected with people that was watching his cross. 19章の25節から読んでいきます。It's on chapter 19, starting 25. 兵士たちはこのようなことをしたが、イエスの十字架のそばにはイエスの母と母の姉妹とクロパの妻のマリアとマグダラのマリアが立っていた。イエスは母とそばに立っている愛する弟子とを見て、母に女の方、
そこにあなたの息子がいますと言われた。それから弟子に、そこにあなたの母がいますと言われた。その時からこの弟子は彼女を自分の家に引き取った。Therefore the soldiers did these things, but standing by the cross of Jesus were his mother and his mother's sister Mary, the wife of Clopas, and Mary Magdalene. When Jesus then saw his mother and the disciple whom he loved standing nearby, he said to his mother, "Woman, behold your son." Then he said to the disciple, "Behold your mother." From that hour the disciple took her into his own household. ヨハネの福音書において、イエス・キリストが十字架にかけられてから息絶えるまでの間に行ったこと、これだけなんですね。In the book of John, from the time that Jesus was put on the cross until he gave up his spirit, this was the only thing that shows that Jesus has done. そこでは神を信じなさいとか、安息日を守りなさいとか、盗んではならない、そのような教えを説いたわけではなかったんですね。He did not preach like believe in God, keep the Sabbath, or do not steal. No teachings from the cross. またイエス自身が、最も大切な戒めだ、そう言った、例えばマタイの福音書22章にあるような、心を尽くし思いを尽くし知力を尽くしたあなたの神である主を愛せよとか、あなたの隣人をあなた自身のように愛せよというような、そういう言葉を発したわけでもないんですね。And just like Jesus said, the most important teaching of the Bible is you shall love the Lord your God with all your heart and with all your soul and with all your mind. Nor you shall love your neighbor as yourself. He didn't say any of these things. イエス・キリストは十字架の上から自分を産んでくれた母に、イエスが愛する弟子たち、イエスが愛する弟子に、あなたの息子だと言いました。Jesus from the cross talked to his mother, saying that disciple that he loved, whom he loved, was her son. 同様にこの愛する弟子にもイエスは愛する弟子にもイエスは自分の母を紹介しながら、あなたの母と表現するんですね。Also he talked to the disciple, saying that this is your mother. そしてこの弟子はイエスの母を引き取って家に連れて帰るわけです。Then this disciple on that day took her into his household. そのまま読むとね、自分はもう先に死んでしまうから、そのお母さんの面倒をね、見てください。信頼する人にお願いする、親孝行な息子のイエスの姿が見えてくるかもしれません。If you just read through it casually, then you might think, oh, okay, now he's dying, so he is asking his best man to take care of his mother. What a nice son. 十字架の上で苦しみながらもお母さんを気遣う、そのイエスの優しさ、それは素晴らしいものがあると思いますね。You can tell how wonderful that Jesus is, that even in the suffering of himself, that he worried about his mother. でもこの箇所で本当に言いたいのはそういうことではないんですね。But in this section, that's not the main point. この箇所で出てくる弟子、それはこの本書の著者であり十二弟子の一人であるヨハネだと言われています。The disciple that Jesus talked to was known as John, who had written this very book. しかしイエス様はその名前を呼ぶことをしません。But Jesus did not call out his name. また母もマリアという名前があるのに女の方と呼んでいます。Also his mother, she has name Mary, but he called her woman. また4つの福音書を通して見てもですね、イエスの十字架のもとに弟子が来たっていうのは、ことが記されているのはこの箇所だけなんですね。And also throughout all these four gospels, this is the only section that talks about that one of the disciples was by the foot of the cross. イエス様はこの箇所を通して十字架のイエスに従ってきた、ついてきた者たちにイエスが
新しい家族関係を築く、そのことを示してくれたんですね。Jesus had shown to his followers who had followed all the way to his cross, that there is a new family, community, and fellowship at the foot of his cross. なぜイエスは自分の命が尽きる瞬間に他人同士を結びつけるようなことをしたんでしょうか。 Why did Jesus put these two non-blood related people as a family? 私たちはここにイエス・キリストを通してなければ達成できない神の計画を見ることができるんです。 In here, we can see God's plan that only Jesus Christ could accomplish. それは愛の実践です。 That is the practice of love. 神の愛の実践を行うためにイエスを愛して最後までついてきた2人を家族として結びつけたんですね。 So that he can show the practice of God's love, he put these two people together as a family. イエスの母にはもちろんね、夫ヨセフがいました。 Jesus' mother, of course, had husband Joseph. 子供もイエスの他にヤコブ、ヨセ、ユダ、シモンの4人の男の子と娘たちがいたことが、しっかり聖書にも書かれています。 In the Bible, it also says they had 4 sons: James, Joseph, Judas, Simon, and also daughters. ね、彼らをこの子供たち、夫や子供たちを置いて、ヨハネがマリアを引き取った。どういうことでしょうか。 What does it mean that John, the disciple, took her into his household when Mary had her own sons and daughters? その理由がヨハネの福音書7章5節にこのように書かれています。 The reason for that is written on John chapter 7, verse 5. 兄弟たちもイエスを信じていなかったのである。 For not even his brothers were believing in him. この十字架の出来事の時、このイエスのことを信じていなかった兄弟がすでに信じていたということは、普通考えられてませんね。 Since Jesus' brothers did not believe in Jesus at the cross time, that probably they were not believers. You were not believers either. だからイエスは永遠の命を持つための信仰を維持し育てていくために肉の家族を置いてでもイエスを信じる者同士をつなげる、そのことに注目したに違いないんです。 Jesus was focused on the faith that will direct people to eternal life, and to create that faith he had set aside his fleshly family, and he wanted to put together his mother with his disciple who can inherit this faith. でもこれはもちろん肉の家族はどうでもいいって言ってるんじゃないんですよ。 This doesn't mean that fleshly family is not important. 聖書ではあなたの父と母を敬えと言っています。 Bible says, honor your father and mother. またあなたの子供たちをよく教え込みなさいとも言っています。 Also says, repeat the words to your children. すなわちこの親子関係っていうのは聖書の初めからも書かれているとても重要なことなんですね。 So therefore, the family relationships is very important. それでもイエスが十字架の上でその他人同士を関係づけた、それはイエス・キリストを信じる信仰によってでなければ成し遂げられないことがあるからなんです。 The reason why Jesus had put together two non-blood related people as a family is that there has to be something that needs to be done through the family of faith. それは罪の許しと永遠の命をいただくことなんです。 That is the forgiveness of our sins and receiving of eternal life. この世的には自分の肉親よりも
信仰の友を大切にするこのような行動っていうのは批判されるかもしれません。 In this world, people might reject of the ideas for us to make our brothers and sisters relationship in the church more important than our blood-related family relationship. でも使徒の働き16章31節で主イエスを信じなさい、そうすればあなたもあなたの家族も救われますと言っている通りです。 But in Acts chapter 16, verse 31 says, Believe in the Lord Jesus and you will be saved, you and your household. 実際にイエスの弟ヤコブはイエスを信じエルサレム教会の指導者となり、ヤコブの手紙まで書き記すんですね。 In fact, Jesus' brother James became a believer and he became the leader of the church in Jerusalem and he wrote the book of James. もちろんこの地上でイエスの家族がね、十字架の出来事の後どのように本当道を歩んでいったか、そういうことは分かりませんよ。 Of course, it's not written what had happened to each member of Jesus' family on this earth. でもね、この弟ヤコブのようにイエス・キリストに信仰を持って歩んだ、そのことはもう考えるに安いんですね。 But just like James, there was people in his family who became a believer and followed that path. 私たちも同じです。 We are just like that. みんなそれぞれ肉の家族を持っています。 We each have fleshly family. それを自分で選ぶことはできません。 We cannot choose a fleshly family. 自分が嫌だなと思ったとしても、神様があなたに与えてくださった家族です。 You might think, well, I don't get along with someone, but that is family member that God has given to you. でもそこでの関係がね、うまく築けない、そういう方もいらっしゃると思います。 You might have hard relationship with that. というよりも、すべての方がその家族関係で悩んだ経験があるんではないでしょうか。 I believe every one of you had hardship through family relations. もちろん今でも悩んでいる方いらっしゃると思います。 Some of you might be in the midst of that too. ニュースを見れば家庭内暴力のようなことがたくさん出てきます。 When you watch news, there are domestic violence talked about a lot. でもニュースにならないその些細な小さな家庭内での暴力や言葉の暴力、また精神的ないじめ、そのようなものはどこの家庭でも起こりうるんですね。 But even they don't become news, but within household there are domestic violence, verbal abuse, and mental abuse that can happen in different households. そのため多くの人が苦しんでいます。 A lot of people are suffering from that. 多くの方が解決を求めてさまよっています。 A lot of people are looking for the solution. 人は夫婦関係の悪さや親子関係の悪さを解決するためにいろんな努力をします。 People try all kinds of different things to solve the problem of the marriage problems and family problem. それは相手に変わってほしい、そう思うからじゃないですか。 That is because they want other person to be changed. でも残念ながら変わらないんですね。 But unfortunately, the other person doesn't change. でもそういう変わらない相手を見て、こんなにやってあげてるのに、そう思って怒ったり挫折して諦める、そういうことが起こるんじゃないでしょうか。 But that person who's trying hard might get angry and feel a failure or sometimes give up. イエス・キリストが十字架の上からその母と弟子にそれぞれにお互いのことを頼んだ。それはイエス・キリストへの信仰をイエス・キリストの信仰を持ってその関係を築くことで、それぞれの信仰が強くなって、確かになって、救いの確信がもらえる、そういうことだけではないんですね。The reason that Jesus Christ has put his disciple and mother
as a unit of family from the cross is not only for the reason that their faith will be strengthened and salvation would be assured. イエス・キリストへの信仰を持って生活していくことで、この世の関係が回復されていくんです。By having faith for Jesus Christ and by us living in that faith, the family relationship or other relationship on this earth will be reconciled. イエスの母マリアと弟子ヨハネは新しく家族になりました。Jesus' mother Mary and disciple John became a new family. これはイエスの十字架の下で築かれた最初の新しい共同体です。This is a brand new community that was built at the bottom of the cross. あなたがイエスの十字架による関係をこの世で持つことが、この世で確かに生きていく大きな力になっていくんですね。If you had joined the relationship that was created at the bottom of the cross in this earth, then it will become your strength also. そしてこのような関係というのは今でいう教会に他ならないんですね。And the relationship that you can have in this world is the church family. この教会で私たちは主の霊によって家族となって、肉の愛ではない主イエスから来る本当の愛、それを体験できるんです。In the church that we become the body of Christ and as a family, that we will be able to know the real love that comes from Jesus Christ. この愛を体験することで、この世の肉の家族をも神の愛で愛していくことができるようになるんです。By practicing the love of Jesus Christ within the church, then we will be able to love those that we thought we couldn't love. その実現のためにこのイエスの母マリアに起こったように肉の家族と離れることもあるでしょう。To fulfill that, you might be separated from your fleshly family. 日本では教会に行く、そういっただけで親子の縁を切る、そう言われたり、その地域で村八分になったり、そういうことが今でも起こってるんですね。In Japan, if you announce everybody that you're going to church, in some areas that family would disown you, and also they are socially ostracized. でも関係回復のためにやらなければならないこと、それは相手と向き合うことではないんです。But to reconcile the broken relationship, things that you have to do is not to face that person. 本当に必要なのはイエス・キリストの神と向き合うことなんです。The important thing is to face with Jesus Christ. あなたがイエス・キリストの神と向かい合うとき、主が働いてくださるんです。When you face the God of Jesus Christ, then the Lord will move. そしてあなたがするべきこともちゃんと示されていくんですよ。And the things that you need to be doing would be shown to you. ルカの福音書12章49節でイエス様はこう言いました。In Luke chapter 12, verse 49, Jesus Christ said this. 私が来たのは地に火を投げ込むためです。だからその火が燃えていたらとどんなに願っていることでしょう。I have come to cast fire upon the earth, and how I wish it were already kindled. イエス・キリストに従って生きるとは、このイエスが地に投げ込んだ火、それを燃やし続けることです。To follow Jesus Christ is to keep the fire that Jesus Christ has thrown into this earth. そのことをイエス様が願っているんです。Jesus wanted to do that. さらに50節でこう言っています。And verse 51 says, あなた方は地に平和を与えるために私が来たと思っているのですか？そうではありません。あなた方に言いますが、むしろ分裂です。
Do you suppose that I came to grant peace on earth? I tell you, no, but rather division. イエス・キリストについていく、そのことは慣れ親しんだこの世の快適さから抜け出すことです。To follow Jesus Christ is to get out of your comfort zone. その時この世とのその関係に分裂が起こるでしょう。When that happens to you, you might experience division. 築き上げてきた物理的なまた精神的な関係に亀裂が入り分裂が起こるでしょう。There would be division physically and mentally. でもその分裂を体験しなければ神との一致、神の家族との一致、それが図れないんですよ。But if you do not experience that division, you cannot experience the unity with God and the unity with God's family. そしてその一致を得たあなたの足を主は支えてくださいます。And Jesus, God, the Lord, will support your footsteps as you get unity with Him and the family of God. 詩編121編の3節にこうあります。In Psalms 121 verse 3 says, 主はあなたの足をよろけさせず、あなたを守る方はまどろむこともない。He will not allow your foot to slip. He who keeps you will not slumber. イエス・キリストはあなたと私を家族としてくださいました。Jesus Christ made you and I as family. そのためにイエスは十字架にかかられたのです。For that purpose, there was Jesus' cross. 十字架の上でのイエスの思いはあなたの救いであり、あなたの家族の救いなんです。The thought and will of Jesus Christ on the cross is a salvation for you and salvation for your family. イエスの家族が救われるために母マリアと弟子ヨハネは共に暮らしました。For Jesus' fleshly family to be saved, Mary and John got together. 同じようにあなたが救われ、あなたの家族が救われるために主はこの教会を用意してくださったんです。Just like that, so that you will be saved and your family will be saved, the Lord had provided this church. あなたとあなたの家族のためのイエスの十字架の死を無駄にしないでください。Please do not waste the death of Jesus Christ on the cross for the sake of you and your family. この世で終わってしまう肉のつながりに心を寄せないでください。Please do not focus on the fleshly relationship that will end at the end of this world. そうではなく、神がくださる永遠の関係、それを受け取り、その喜びを今分かち合っていきましょう。Let's share the joy of God's love and eternal relationship with God. そのあなたの信仰があなたの奥さんやご主人やお子さんやお父さんお母さんおじいちゃんおばあちゃん兄弟たちまたいとこすべてのあなたの家族の和解をもたらすんです。 Your faith will bring reconciliation in your family with your wife, with your husband, children, father, mother, siblings, your grandfather and your grandmother and your cousins. 先に御言葉を聞いたあなたがイエス・キリストを救い主と信じ、先に信じたあなたが残されたもののために働かなければならないんです。 You who had believed first in Jesus Christ needs to work for your family who have not believed in Jesus Christ yet. そのすべての始まりのイエス・キリストとその十字架の出来事、それをこの受難週祈りながらしっかりと覚えていきましょう。Let's continue to believe and pray during this week as
it's called Passion Week for Jesus Christ's cross and the meaning of it. お願いしましょう。 Let's pray.